Ben sana mecburum. Bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum. Bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın. Telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin.
En güzel gülüşünle karşıla beni. İşte geldim yanına, yorgun ve yedik. Yılmışım, yıkılmışım, kahrolmuşum. İçimde tarifsiz bir gariplik. Anlamaya çalış bir şey sormadan. Yaklaş yanıma, gözlerime bak. Dağıt saçlarını çocuklar gibi. Sonra başını omuzlarıma bırak. Dertliyim, kahırlıyım, efkarlıyım. Ağır, çaresiz hüzünlerle geldim sana. Birlikte ömür boyu yaşayacağımız perişan gecelerle, günlerle geldim sana. Paramparça hayallerim, umutlarım, ne kalmışsa içimde kırık dökük. Al, yeniden yarat beni, ayıkla, arıt. Baksana bütün ışıklarım sönük. Pelte pelte karanlığım koyu, zifir, göklerin üstüme abandığı gecelerdeyim. Dinle, sana bir şarkı söyleyeceğim özlem dolu. Dinle, bütün çalgıların sustuğu yerdeyim. Oysa ki sen aradığım, bulduğumsun benim. Oysa ki bu en güzeli kavuşmaların. Bakma şimdi böyle kahırlı olduğuma. En mutlu şiirleri söyleyeceğim sana yarın. Yeter ki mahşere dek beni özle. Beni sev. Zamanların en ölümsüzünde yaşat beni. İşte geldim yanına. Alev alev. Dop dolu. Al. Dilediğin gibi yeniden yarat beni. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sen de görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, toprakların en bereketlisini sen de sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin, nimettensin, nimettensin. Desem ki İnan bana sevgilim, inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Şimdi seni düşünüyorum, biliyorsun. Aklıma ellerin geliyor önce,
Yağmurlu bir gün hatırlıyorum. Islanmış bir serçe kuşu hatırlıyorum. Durup durup ölümü hatırlıyorum. Alnıma bir ışık vuruyor karanlıkta, sonra alabildiğine bir sessizlik başlıyor. Alabildiğine bir deniz, alabildiğine kum. İçim ürpertilerle dolu. Karanlık denizlerin ortasında seni düşünüyorum. Hani denizin insanı deli eden maviliği? Nerede o güneş parıltıları? Nerede? Göremiyorum ama duyuyorum. Yaklaşan fırtına sen olmalısın. Bu rüzgar senin hayallerin olmalı. Senin ümitlerin, senin arzuların olmalı. Bütün karanlıklara razıyım. Yalnız uzaklarda, çok uzaklarda bir gemici feneri yanmalı. Bu korkunç ağırlıkları kim koydu başıma? Bu marşandis trenleri nereye gidiyor? Ben bir katran deniziyim artık. Dalgalarım iri kayaları döver durur. Bütün yaratıklar derinliklerimde, kapkara. Ne bir seven var beni, ne bir anlayan bulunur. İçimde çalkalanan bir dünya, kulaklarımda karanlığın uğultusu ve göz bebeklerimde korkuların en büyüğü. Bir büyük dünyada yalnız kalma korkusu. Ölürsem korkudan öleceğim. Düşen yıldızlar gibi, batan gemiler gibi yalnızlığım. Sisli şafaklar doğar ufkumdan. Kör bıçaklar bilenir düşlerimde her gece. Kirli bir güneş kahreder dalgalarımı. Bir çamur yığını sıvanır yüzüme. Gitgide artar yalnızlığım. Sonra duyarım iliklerimde sabahın olduğunu. Bir yosun parçası kımıldanır, gerinir. Bittiği yerde başlar yalnızlığı. Pusulalar işlemiyor artık. Yıldızlar yol göstermiyor. Rüzgar bile ihanet etti bize. Bir saçların vardı deli divane olduğumuz. Bir saçların vardı. Bir saçların vardı alnına düşerdi akşamları. Hiç değilse yaşadığımızı bilirdik hayal meyal. Nefes aldığımızı, insan olduğumuzu bilirdik. Saçların bizi kurtarırdı düştüğümüz girdaplardan. Bizi bir derinlerden yeryüzüne çıkarırdı. Her telinde mevsimleri seyrettiğimiz, varlığını en büyük mutluluk bildiğimiz bir saçların vardı. Bir saçların vardı, deli divane olduğumuz. Şimdi bütün gün üstüme yağmur yağıyor. Bütün gece kar. Yalnızlığın tam ortasındayım artık. Yalnızlık kadar. Bilsem nasıl üşüyorum. Al şu ellerimi, ısıt biraz. Ya da al götür bu soğukları, bu yağmurları. Görmüyor musun beni öldürecekler artık. Beni öldürecekler diyorum sana. Geçmiş gelecek bütün yıllarım, bütün umutlarım senin olsun. Al, beni bu karanlık denizlerde bırakma. Baktım gülüşünden güzel şiir olur. Sevdim gitti. Sen yüzüne sürgün olduğun kadın. Madem sevmiyorsun, o zaman sahip çık gözlerine. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerime. Belki de konuşuyordur gözlerin. Ama ben gözce bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum, usulca biliyorum, masumca biliyorum. Sahi sarkıntılığa girer mi acaba
ayrılırken gözlerimin sana sulanması. Dökmeye niyetim yok içimi, zor sığdırdım zaten. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve derin. Bu arada kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk. Sen büyü hele. Bak ne oyunlar oynayacaklar seninle. Ve bugün bir kez daha anladım. Adamlığı kadınlardan öğrenecek erkek çok. Şimdi yoksun. Seni dilediğim gibi düşünebilirim artık. Tutar ellerini öpebilirim uzun uzun. Kimseler ayıplayamaz beni. Yokluğunda seni nasıl sevdiğimi anlayamazlar. İşte gözlerin, işte dudakların. Senin olan ne varsa karşımda duruyor. Ayaklarını dilediğim yere götürebiliyorum artık. Sevdiğim şarkıları söyletiyorum dudaklarına ve hoyrat ellerimle her gün biraz daha güzelleştiriyorum. Bütün resimler sana benziyor. Hayret. Bütün aynalarda sen varsın. Nereye gitsem peşimden geliyorsun. Şimdi sigarasın dudaklarımda, biraz sonra beyaz bir kağıt. Ve akşam içtiğim bir kadeh içki olacaksın. Kimse yokluğunda bunca sevilmedi. Kimse yokluğunda ilahlaşmadı bu kadar. Saçların böyle daha güzel. Sen daha güzelsin. Gelecek mutlu günlerin ışığında her şey daha güzel. Ne var ki ayrılığın adı kötüye çıkmış. Yoksa 1000 yıl daha yaşamak isterdim. Ve seni 1000 yıl daha ayrılıklar içinde sevmek isterdim. Ama biliyorsun, nihayet ben de insanım. Umutsuzluğa düştüğüm anlar oluyor. Hiç gelmeyeceksin sanıyorum. O zaman kurşun gibi bir korku saplanıyor kalbime. Katran gibi bir yalnızlıktır sarıyor içimi. Yalnızlığımdan utanıyorum. Beni sevmesen ölürdüm. Beni sevmesen bir çakıl taşıydım şimdi. Beni sevmesen bir duvar gibi sağırdım. Kördüm bir ot kadar. Ölümden acıydım, ölümden beterdim. Beni sevmesen dünyayı bütün insanlara zindan ederdim. Beni bunca saracak ne vardı? Kanıma girecek, göz bebeklerime oturacak. Bir senfoni gibi kulaklarımdan eksilmeyecek ne vardı? Hiç karşıma çıkmasaydın, bu kör olası gözler görmeseydi seni ne vardı? Güzelliğini hiç bilmeseydim, bir dua gibi bellemeseydim adını, ne vardı bütün gece gözlerimi tavana dikerek seni düşünmeseydim? Belki karşımda değilsin, yanılıyorum. Bu gözler senin gözlerin değil, aldatıyorlar beni. Karanlığın gözleri olmalı bunlar. Bana böylesine keder veren, gülmeyi, yaşamayı haram eden bir karanlığın gözleri olmalı. Öyleyse sen hiçbir yerde yoksun. Sana hiçbir zaman yaklaşamayacağım. Yalan bu geçici sevinç, bu nur, bu ışık, bu karanlığın ortasında yanan alev gözler, bu bir kadeh içki gibi aydınlık. Ne dedimse inanma. Seni değil, kendimi aldatıyorum. Sen istediğin kadar varlığın da kendisi ol. Ölümsüzlüğün da kendisi.
Ben günden güne yok olmaktayım. Bütün ışıkları kaldırıp attım bir yana. Anlamıyor musun? Gökyüzü güneş olsa sensiz karanlıktayım. Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat et dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığımı herhalde. Rastgele. Yürürken aklına geleyim, sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor. Sen olunca da yetmiyor. Üşüyorsan söyle, seni bir kat daha seveyim. Bak, papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni, sonra yine seni ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı? Ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha. Çık gel bir kez daha, beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik aldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı, öyle. Kötülüklerin büsbütün egemen olduğu namussuz bir çağ bu, biliyorsun. Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın, baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursam bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım. Ben böyle olsun istememiştim. Ya sana çok yakın, ya senden çok uzak olmalıydım. Aramızda aşılmaz engeller olsun istiyordum. Büyük dağlar, derin denizler olsun istiyordum. Sana gelmeye gücüm yetmemeliydi. Çaresizliğimin bütün hıncını mesafelere yüklemeliydim. Dağda yanan bir çoban ateşi gibi, gökte bir yıldız gibi seni görmeli, seni yaşamalı ve senden çok uzaklarda olmalıydım. Biliyorum, güzelliğin yeraltı nehirlerine benzer. Biliyorum, bir sır gibi güzelsin. Hani anlatılmaz duygular vardır, hani şarkılar vardır, sevip söyleyemediğimiz. Şiirler vardır unuttuğumuz, aşina çehreler vardır hani, zaman zaman hatırlayamadığımız. İşte sen o kadar güzelsin. Ve ben o kadar karanlıklar içindeyim ki, şunlar ellerindir diyorum, tutamıyorum. Şunlar gözlerindir diyorum, bakamıyorum. Düşün, kahrımdan ölmeliyim artık, ölemiyorum. İnanmak var olmaktır, bilirsin. İnandığımız şeyler için yaşayalım. Nice sabahlar, nice aydınlıklar, gelecek nice iyi günler için yaşayalım. Sen sarı gülleri seversin, sarı karanfilleri seversin.
sarı kasımpatılarını, sarı bir dünyayı seversin. Ben sende olan bütün renkleri seviyorum. İşte tek farkımız bu. Yoksa hiçbir şey önemli değil bu dünyada. Senden başka. Ne zulümler, ne kavgalar, ne günler, ne geceler, hiçbiri önemli değil. Sen yaşadıkça. Ve yaşamak hiçbir zaman bunca güzel olmayacak. Sen yaşadıkça. Bir kalbim var, et, kan, sinir. İki gözüm var, seni görür. Ayaklarım sana gelir, ellerim seni arar. Bir dünya ki kocaman, bir evren ki sonsuz. Sen olmasan neye yarar? Şimdi söyle bana bütün çirkinliğimi, yalanlarımı, kötülüklerimi yüzüme vur artık. Utandır beni yaşadığıma. Çaresizliğimi suratıma bir tokat gibi indir. Yanağımda 5 parmağının izi kalmalı. Sonra geç karşıma, olanları unutalım. İki eski dost gibi her şeye yeniden başlayalım. Yeniden yaşayalım geçmiş, gelecek bütün yılları. Bütün kederleri ve sevinçleri paylaşalım. Sana sevinç düşsün, bana keder. Benim ellerimde kanlı diken yaraları, senin ellerinde kanlı güller. Bir yere yaklaşıyoruz, kulağıma sesler geliyor. Bir gemi demir alıyor olmalı. Belki bir adam ölüyor. Ne biliyorsun? Belki de bir sona yaklaşıyoruz. Yum gözlerini, her şeyi zamana bırak. Yum gözlerini, nasılsa akşam olacak. Korkma, yaklaş karanlığa. Orada ben varım. Çaresizliğimize, zavallılığımıza gel, beraber ağlayalım. Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen. Olmaz ya, hani geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen. Sussam, sussan, sussak. Susuşların anlattığını dinlesek. Sırt sırta otursak. Katılasıya ağlasak. Sormasak birbirimize sebebini. Sarılsam, sarılsan, sarılsak. Ve yine hiçbir şey konuşmasak. Ama anlasak. Ne vardı sahi? Olmaz ya. Hayal ya. Hani diyorum. Olsa ne vardı? Önce gözlerin girer odamdan içeri. Sonra ellerin, saçların, dudakların. Bir bir hatırlarım. Her sabah senin olan ne varsa. Yüzüm aydınlanır. Şarkılar söylemek gelir içimden. Yakında bir kuş öter, uzaklarda bir tren sesi. Sonra kornalar, çocuk ağlamaları, vapur düdükleri. Sesler bir uğultu halinde yükselir büyük şehirlerden. Ve alışılmış bir yaşamaktır. Çöker omuzlarıma, sarar benliğimi birden. Büyük, devamlı dalgalar halinde duygularım. Her sabah seninle başlar. Ve ben her sabah ta içimde bir ağrı gibi yokluğunu duyarım.
Her sabah rezil insanlar bekler her köşe başında beni. Yüzleri yürekleri kadar kirlidir. Biri gider, biri gelir. Biri gider, biri gelir. Yakamda duygusuz iğrenç elleri ve soğuk göz bebekleri gözlerimde. O alışılmış yaşamak ki her sabah iğreti bir elbise gibi durur üzerimde. Bir isyandır, sarar içimi. Her şeyi üzerimden çıkarıp atasım gelir. Fakat insanlar bırakmaz beni. Biri gider, biri gelir. Hep aynı ses, aynı şarkı, aynı sağır gökyüzü. Dilsiz bir deniz, kör bir düzen. Hep aynı kör dövüşü. Yalancı yüzler, aptalca bakışlar. O iki yüzlü selamlar. Hep aynı tempoda geçen manasız bir gün. Hep o değişmeyen puslu ikindi üstleri. Ve hep aynı yorgun, zoraki akşamlar. Ya o geceler, satılmış, utanç dolu, büyük avizelerin aydınlattığı sefil yüzlerimiz, renkli kumaşlar, altın kol düğmeleri, kristal kadehlerde kral içkiler, o hesaplı dostluklar, satın alınmış sevgiler. Ben alışılmış şeyleri sevmem, bilirsin. Yaşamaksa dilediğim gibi yaşamalıyım. Sevmekse gönlümce sevmeliyim. Kendi ellerimle yazmalıyım alın yazımı. Ölmekse istediğim anda ölmeliyim. Ve yaşıyorsam her şey bambaşka olmalı seninle. Alışılmış şeylerden öte, yalanlardan, düzenlerden uzak. Yeter, yeter artık. Dönmesin o eski plak. Her şey gönlümüzce olsun. Bulsun dilediği zaman ellerim ellerini. Paylaşalım seninle bütün geceleri, sabahları, akşam üzerlerini. Görülmemişi görelim, tadılmamışı tadalım. Şarkılar söyleyelim kimsenin bilmediği. Yüzüm her zaman aydınlık olsun aydınlığında. Her zaman sevgiyle gülsün gözlerimin içi. Yeter artık. Yeter. Kırılsın o çemberler. Sarsın her yanımızı bir yaşama sevinci. Ayrılıklar, kederler, gözyaşları bitsin. Bütün bir ömür boyunca seninle başlayan sabahlarım seninle sürüp gitsin. Böylece bir kere daha boynundayız, sayılı yerlerinden. En uzun boynun bu senin, dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor, sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor sen yüreğimi eller ellemez, sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Bütün kara parçalarında, Afrika dahil. Aydınca düşünmeyi iyi biliyorsun. Eksik olma. Yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı'ya kalsa seninle yatmak günah. Daha neler. Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarının. Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Bütün kara parçaları için Afrika dahil. Senin bir havan var, beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek atları gibi güzel. En tanınmış kırmızılarla açan. Bütün kara parçalarında Afrika dahil.
Birlikte mısralar düşürüyoruz. Ama iyi, ama kötü. Boynun diyorum, boynunu benim kadar kimse değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. 2 adım daha atmıyoruz, bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha tutup kurşuna diziyorlar. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası. Kalabalık caddelerde hürlüğün şarkısına katılırken ki, padişah gibi cesaretti o. Alımlı değmek adında yok. Aklıma kadeh tutuşların geliyor, çiçek pasajında akşamüstleri. Asıl yoksulluk ondan sonra başlıyor. Bütün kara parçalarında Afrika hariç değil. Asla beraber olamayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturamayacağız. Hatta aynı şehirde bile oturamayacağız. Belki bir gün son kez görüşeceğiz. İkimiz de bunun son olduğundan habersiz. Son kez el ele gezeceğiz. Belki de son kez söyleyeceğiz birbirimizi sevdiğimizi. Yine beraber planlar yapıp tutamayacağımız son sözleri vereceğiz birbirimize. Ve elbet yollarımız yine ayrılacak bir gün. Sonra aramıza şehirler girecek. Hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getiremeyecek. Sonra da belki birimiz öleceğiz. Diğerimiz hiç bilmeyecek. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Ellerimde koparmaya çalıştığım zincirlerden kalma yara izleri yeni yeni iyileşmeye yüz tutmuş olsun. Gözlerimde öyle bir karanlık olsun ki gören kör oldum sansın. Yanaklarım kurumuş olsun gözyaşlarımdan. Dudaklarımsa çatlak çatlak. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Belki 1000 tane aşktan geçmiş olayım ve hiçbiri olmasın gözümde. Hiçbiri tamamlayamamış olsun cümlelerimi. Hiçbiri bağlayamamış olsun geceyi sabaha. Hiçbirinin gülüşünün her anı senin kadar aklıma işlenmemiş olsun. Hiçbirinin hayali en güzel haliyle barınamamış olsun beynimde. Hiçbirinin izi kalmamış olsun bedenimde. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın.
Sessizce ağladığım anları kimse çığlık çığlığa hıçkırıklara dönüştürememiş olsun. Ellerim kimsenin üzerinde eriyip gitmemiş olsun, gezinse bile. Dudaklarım senin adını söylerkenki gibi kıvrılmamış olsun, hiçbir ada yeterince. Yerine koymaya çalıştığım her beden yok olup gitmiş olsun, kumlar aktıkça tane tane. Unuttuğumu sandığım, vazgeçtiğimi sandığım, sevmediğimi sandığım öyle bir zamanda gel ki, yer çekimine karşı koysun damarlarımda beni yaşatan her zerre. Öyle bir zamanda gel ki, vazgeçmek mümkün olmasın. Sana şiirler okuyacağım. Gitme. Güneşler doğacak yalnızlığımdan. Sana bir ışık getireceğim. Büyük aydınlığımdan. Sana bir dolu umut getireceğim. Küçük ellerine sığmayacak. Sana Afrika gecelerini getireceğim. Sımsıcak. Sana çiçekler getireceğim. Bozulmuş güz bahçelerinden. Sana bir serinlik getireceğim. Yağmur tanelerinden. Sana avuç avuç yıldız getireceğim. Güneşimden başka. Sana engin denizlerin maviliğini getireceğim. Köpük köpük, dalga dalga. Sana bir rüzgar getireceğim. Dağlardan, tepelerden. Gitme. Sana zamanı getireceğim. Zamanın bittiği yerden.